Ow. Thank you.
Because they go slowly. Sorry, bro. Thank you.
was coming today with us because I was up and I don't know where is the old one, old man. Old but, manager. But Svavar is not there. Old man is doing good things today. Við borða hér áður. Alveg ægilega fallegt. Góðu matur hérna. Virkilega. Bóbón í vindjakka og rísa bakpoka. Þannig að við ætlar að kafna úr hita, honum er kalt.
Það er gamla bergar hér. I'm doing that, that's the reason I'm here. We are on the way to them. Yeah. Okay. If they stay there, I hope they... Yeah, they was coming down and... Mm-hmm.
helvíti gott hjá geranum. Góður! Halleluja! Það maður allan að reynir Jó Geiri. Svona enda þetta bara stundum. Svo er það ekkert síðra þegar maður hefur ekki upp að það er hellings vinna að koma sér niður. Það er hluti á þessu. Það var gaman að prófa að máta sig. Læra ekki törri sig. Það er bara svoleiðis. Þetta er ægilega bratt. Það er áhörundur þetta niðri. Þessi drengur, hann er engum líkur. Góðar! Nei! Þjóðu þá gerir þetta fyrir það. Góðar! Þeir eru segur maður. Það er á finnum Helga. Þetta er með ólíkindum.